Gbã míawo ŋutɔ míasrɔ̃ le mía nɔnɔewo dome. Eye míame nu yawo ne na be ame kpɔtɔewo tso ne srɔ̃ le mía gbɔ. Division me nya ma na yio. Ta mi gblɔ fia míaɖo ne mi va ɖo gaƒo gaƒo eduwo me meha o he mia dzi. Nɔnɔ ye nate ŋu ƒoƒu amewo la meha ye mia dzi. Ye ko mia amia dzi ne mi nɔnɔ meha o anyigbe ɖafɔ ha ɖeka ɖe le. Ne mi gbe nya ɖo mi gbe nya doe ɖo ko ye ko mia xɔ ne mi la ɖafɔ mia kɔ tso dua. Ne mi ga ɖo anyigbe tse mi ga doe ɖa koa ye ko mia dzi ka akɔ xɔ dua. Vɔ ne mi ɖo ge ko mia edu edu la kpa. Mia Mia ƒu du. Mia wo du edu dzogoe. Ne mi le aƒe ɖo gbe ɖe, mia ƒu du. Ƒuƒoƒo me mi le ɖe. Ne lɔlɔ̃ le mia me la, ɖe wòanyo. Mekae do ha ne mi o. Aha, ok, mi dze ŋgɔgbe mɔ dzi mi adze. Miadzi mi kpata amewo le mia lɔlɔ le mi va yi. Enye nyi Ati Dzigbɔɖi Massa, député à l'Assemblée nationale. Menyi yikpavi dzidzi, atitɔ dzidzia le dzigbe. Vɔ mama nyo tso lomboewo me. Egbe la, mi le dzotɔ lomboewo ba za, ƒome ɖɔɖɔɖo ba za, ƒome dzɔtsoƒe ba za ye mi da ŋkɔ ɖe dzi nene. Mia nɔviwo, mia mamawo va yi dzi vi ɖe kuma, wodzi vi ɖe basaƒe, wodzi vi ɖe teƒe vovovowo. Egbe la, wo pete tsa wowɔ tiatia be yewoava nye yewo be dzɔtsoƒe. Eba za ye mi le dzotɔ egbe. Ye mi ƒu du, mi to gbɔme, mi de dzo gbɔme, aɖe lɔlɔ fia dukɔwo, aɖe lɔlɔ fia dzigbe, anyigbe, ɖafɔ, aɖe lɔlɔ fia xexe godoo be ɖe lɔlɔ ye wɔ ɖeka, ƒuƒoƒo ye wɔ ɖeka. Ye yevuwo gblɔna be l'union fait la force. Ebe du ye mi ƒu gbe le ŋutifafa me, le lɔlɔ me. Kpɔe be mi le ekame te, mi le ka da ɖe lãme, e lãmesẽ me mianɔ ye miaɖu eza. Ta miakpɔ be nɔviwo le eka da ɖe lãme. Mi ƒu du gbɔ va la, miadre kame vi ɖe ne lãme ni sese ne mi ɖe azawo. Aza mi le dzitɔ ne mi kpa le ge fifia, mi dze ke ƒe mɔ dzi ye mi yɔna be cascade. Miayi cascade, miagbɔ va, miava ɖo ƒome ɖo le agbadɔ ɖo me. Fiae wɔwɔe la, midza do dzo ga ɖe, ate gli, ato gbegblẽ hawo nyawo vovovovo, aɖo ŋku mia mamawo te. Azã nagano dzi kaka la, apotewo zaza be ɖuƒe gãtɔ la, ye nyi kɔsragbe. Miado tsɔtsi ga ɖe, aɖu nu, ama nu le mia nɔnɔe dome, aka seŋu, awɔ agawɔ fefewo, aɖu azã, aƒo ƒu nɔvi ɖe du ta. Mikpe mia ƒete tsa lo, azã le dzi yi tsɔmɔ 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 tsɔmɔ. Les mains aux fesses. All right. Ok, on revient encore. On revient. Là, j'ai le mouchoir sur la paume de la main. Ok, on retourne une dernière fois. All right. Ok, that's good. Vous êtes très fort. Formidable. Ok, étirons nos épaules. On bloque à ce niveau, au niveau du cou. On pousse derrière. On doit sentir ça, l'épaule opposée. On revient. C'est pour apprendre au fait à baisser. Hein? Ok, 1, 2, 1, 2, 1, 2. On reste dans cette position. Un, le genou est dedans. On va danser un peu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Clap 1, clap 2, triplé. Ah, triplé la miawe, triplé. Ok, ensemble on sonne, ensemble on sonne. Clap 1, clap 2, triplé. Merci beaucoup. Dakpe ne awalawo pete tso duta. Ne mi yi kpatɔ ke tso lomo kple kpalime tɔwo ke tso duta yi mi. Ya ame sia ame yɔ me le. Miawoe zɔ. Miawoe gbɔ ɖe dɔwɔgbe, miawoe gbɔ ɖe azaɖugbe. Ɛɛ programme he mi wɔ la, egbe mi gblɔ ne miayi aƒu du he gbɔ va ye zɔ fɔ he yi gbɔ va la, miayi cascade. Cascade ale ɖe ve me. Ega tɔ le mia si he togo pete nya ne mi la ye le ega la ƒo. Miali agbasa to ayi. Evitɔ ɖe amewo he ka ka ga le jeune asi nye la, woate yi. Ni le ke sibla me ni makɔlɔ me ve me le ke. Me didi sugbɔ be toke me le ŋu. Game si wotɔ yi me me place yi koŋ. Mia mia anyigba ɖe me. Mia ge mia do net netia ɖa. Mia ŋutɔ amu tso ŋu la ne mi gbɔ va la mia kpe mia wɔe la. Emegbe ti mia yi programme dzi ensemble kple ame tsitsi mia kpe ta ko mia kpe mia ga aga ade me ne mi dans la journée la. Ta mia nu mia tɔ ke dzɔ mo na va la mia me ɖo mia nu woxɔ mia nu. Ya ya gbɔ. Teke mi va ge mi vɔ mia nu mia emi le gbɔ mi ayi cascade. Fifi la. Eme kɔ ne mia. Mia tɔ. Fome! Fome! Ne wo be fome, miagblɔ be ɖeka. Fome, lɔlɔ, fome, veviedodo. Fome, ɖeka, fome, lɔlɔ, fome, veviedodo. Miaɖo ŋku dzi loo. On dit les faits. Salut. Oui, c'est vous, on sait ça. Oui, les Daniens. Ok, on dit les baies. Oh, que Oh. Ƒome. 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 Yo egbe va ne mi be ɖe. Mi dze ɖoɖo. Ƒome. Ƒome. Mikplɔ miame mia viwo, mia siwo, mia nyrewo, ame sia ame va enyi yikpa dzɔtsoƒe ne cascade be miava nɔ du le ƒome me. Miado kɔkɔ mia mama gãwo me dzɔtsoƒe te ya ta mi dzedze ɖo te enyi miame ƒome me dzɔtsoƒe yi ƒome ame gã ame etɔ̃ yewo ƒoƒu yewo va ge egbe ta mi da akpe ne mia mamawo yewo xɔ mi lo akpe.